Пенси ӳстерме пулӑшакан патшалӑх программи ҫак уйӑхра вӗҫленет. Заявленисене ҫынсенчен малалла та йышӑнӗҫ. Анчах ун чухне патшалӑх вӑл ӗҫе хутшӑнмӗ. Программӑна кӗме васкамалла-и? Кӗмесен пире мӗн кӗтет? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пенси тытӑмне улӑштарас ыйту темиҫе ҫул каялла хускалнӑччӗ. 2008-мӗш ҫулта йышӑннӑ федераци саккунӗпе пулас пенсие ӳстернӗ ӗҫре патшалӑх пулӑшса пырать. Унпа усӑ курма пенсин перекет пайне ҫынсен ҫулталӑкне сахалтан та 2000 тенкӗ хумалла. Патшалӑх хывнӑ укҫана икӗ хут ӳстерсе пырать. Ҫак ӗҫре ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Халӗ сентябрӗн 30-мӗшӗнчен пилӗк ҫул ӗҫлекен программӑпа заявленисем йышӑнма пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Енри Пенси фончӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынсен мӗнле программӑна хутшӑнмаллине тата мӗнле пенси фондне куҫмаллине хӑйсен шутламалла. Никам та никама та юри явӑҫтарма пултараймӗ. Енчен те пенсие патшалӑх хушма пулӑшу паракан программӑпа заявленисене октябрӗн пӗрремӗшӗнчен йышӑнма пӑрахаҫҫӗ пулсан, 2014-мӗш ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗччен хӑш пенси фондне куҫассине суйласан аванрах. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑман пенси фондне кӗнӗ чухне те специалистсем тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Пенсие патшалӑх хушса пулӑшакан программӑна Раҫҫейре паянхи куна 14 миллион ҫын кӗнӗ, Чӑваш Енре 180 пин хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавна май Раҫҫей Федерацийӗнче 21 миллиард, Чӑваш Енре 376 миллион тенкӗ пухнӑ. Енчен те патшалӑх программине кӗме ӗлкӗреймен пулсан, унта паянхи кун та кӗме пулать. Ӑна валли октябрӗн пӗрремӗшӗччен пенси фончӗпе килӗшӳ тунӑ организацисене пымалла. Вӑл е хӑй пенси фончӗ, е ӗҫ вырӑнӗ, е патшалӑх тытӑмӗнче тӑман пенси фончӗсем. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.